Hello everybody, hello grade 3. Today we'll study unit fractions. النهاردة هندرس unit fractions أو بيسموها unit fractions of a whole. يعني هيكون عندي شكل واحد بس يا مستر وهنجزأه ل equal parts، عدد من الأشكال المتساوية، وهنظلل جزء واحد بس over مستر all equal parts أو total equal parts الموجود عندنا. يعني دايما هيكون التوب numbers الموجود عندك 1. يبقى خد بالك بقى لو انت قابلك شكل وكان التوب نمبر يا مستر مش 1، يبقى دي ما بنسميهاش يونت فراكشنز. كلمة يونت يعني 1، يعني التوب نمبر اللي هنسميه numerator هيبقى دايما 1 عندي. ولو قابلنا فراكشنز يا مستر مش 1، دي مش يونت فراكشنز، بس احنا هناخدها الحصة دي وان شاء الله الحصص اللي جاية هنتعرض لها بالتفصيل. Unit fraction of whole. First, write the number of equal parts, then write the fraction that names the shaded part. خد بالك هو هيديك اليونت fraction هنا. How many equal parts دي احنا درسناها المرة اللي فاتت 4 equal parts. يبقى الفراكشن الموجود عندي الشيدد بارت اللي هو توب نمبر. طيب والبوتوم نمبر يا مستر اللي هنسميه denominator كمان قدام شوية هيبقى الايكوال بارتس كلهم اللي انت كتبتها اللي هي 4. So the fraction will be 1/4 ودي بنسميها 1/4. وبعض الناس بتنطقها يا مستر 1/4. Next shape how many equal parts؟ 3 equal parts. يبقى ده اللي انت بتسأل نفسك عليه. ده يا مستر البوتوم نمبر ولا التوب نمبر؟ البوتوم نمبر. خد بالك بقى ان الشيدد بارت هو التوب نمبر. So we get 1/3. 1/3 is called 1/3. 1/3. Next mister how many equal parts you can count. فانت لو عديت هتلاقيهم 6 equal parts. So mister the fraction will be 1/6. So it's called 1/6 واخدناها المرة اللي فاتت برضه. طب يا مستر خد بالك ده كل الفراكشنز الموجودة قدامك دي unit fraction of whole. يعني عندك region وقسمها ل equal parts وبعدين خد just one part يبقى 1/4 1/3 1/6. واحنا بننطقها 1/4 بس هي اسمها 1/4 بس علشان نسهل الموضوع على نفسنا فبننطقها على طول 1/4 1/3 1/6. Next a fraction represents a part of a whole. طبعا الفراكشنز اللي احنا درسناها ديت عبارة يا مستر عن جزء من كل. طيب احنا درسنا التوب نمبر. التوب نمبر عبارة عن ايه؟ عبارة عن الشيدد equal parts. دايما بيكون 1 عندي في النهاردة. So the number of shaded parts بشكل in general بشكل عام. كمان اتعرفنا على البوتوم نمبر اللي هو هيبقى اسمه denominator بعد شوية is called the total number of equal parts. For example لو انت رجعت الجزء اللي فات هيرسم ريكتانجل اي شيء وبعدين يا مستر هيجزأه له 4 equal parts وهياخد just one part ويعمل له colored او يعمل له shaded. يبقى الفراكشن موجود عندي هنا 1/4 وده بنسميه 1/4. طب بشكل تاني بقى لو انت ما عندكش يونت فراكشن اللي انت هتدرسه بعد شويه، طيب يا مستر هيرسم نفس الشكل وبعدين هيجزأه لايكوال بارتس. ملاحظين ان احنا عندنا الايكوال بارتس هنا لو انت عديت واحنا دي اخدناها في الفيرست تيرم يا مستر if you count it will be 16 اللي هي 4 times 4 اللي كنا بنسميها يا مستر the area of the square لو الشكل اللي عندي square. So مستر the shaded part or the colored part 3 equal parts. يبقى خد بالك بقى الكالرد بارت او الشيدد بارت هو التوب نمبر يبقى انت هتكتب 3 at the top. مستر at the down how many equal parts we have? Total equal parts are 16. So we can write it mister as 3/16 وبنطقها عادي جدا 3/16. يبقى خد بالك ده بنسميه unit fraction. طب ليه؟ لان التوب نمبر 1 وده مش unit fraction او ما تقدرش تقول عليه unit fraction، هو fraction عادي جدا ان شاء الله هندرسه بالتفصيل. First exercise أول نوعية من الإكسرسايز إن هو هيديك الفراكشن. طبعا مش شرط يكون يعني فراكشن زي ما قلت لك ويقول لك يا مستر اعملهولي مثلهولي represent a shape. يعني أنت شوف أنت الفراكشن ده هتظلل قد إيه أو هتعمل له شكل بيمثله. طيب ده 4/7 يبقى كلهم يا مستر 7 total equal parts 7. كل اللي عليك just مستر color 4 equal parts. يبقى أنت هتيجي تحدد على 4 equal parts بالطريقة دي وبعدين تبدأ تعمل shaded أو تبدأ بتعمل يا مستر colored. 5/8 نفس الحكاية بالظبط. يبقى the shaded part will be 5. يبقى أنا هاخد 4 equal parts down and just 1 equal part up
لوحدها كده يبقى دي 5 over 8. next 2 over 5 بنسميها 2/5 بعد شوية. so Mr. just color 2 equal parts so we get 2 over 5. next fraction 2 over 8 color 2 equal parts. أي 2 equal parts بتحبهم يبقى أنا هظلل جزء من فوق وجزء من تحت يبقى ده 2 over 8. the fraction 4 over 4 is equivalent to 1 وهندرسها بالتفصيل. خد بالك الشيدد بارت هيكون 4 والاول بارت اصلا 4 يبقى انت يا مستر just shade the whole part or the whole shape كل الشكل. next 2 over 3 so we will shade 2 equal parts. طب how many equal parts we have? We have 2 equal parts or 3 equal parts. طيب next 3 over 7 نفس الحكاية برضو هنحدد على 3 equal parts ونبدأ نعمل يا مستر shaded or colored. 1 over 5 just Mr. color 1 equal part so we get 1 over 5 وده بنسميه unit of fractions يا مستر وده كذلك يبقى عندي 1 over 3 وده 1 over 5 بنسميهم مستر unit fractions. next 2 over 5 Mr. just shade 2 equal parts we get 2 over 5. 1 over 2 ده بنسميه unit fraction يبقى على طول just one part of 2 equal parts. 3 over 6 Mr. we have 6 equal parts. Just Mr. shade 3 equal parts so the fraction will be 3 over 6. 2 over 3 it's repeated متكررة معايا just Mr. shade 2 equal parts we get the fraction 2 over 3 سهلة جدا. 5 over 6 دي حاجات for fun يا Mr. we have 6 equal parts كل اللي عليك انك هتظلل 5 equal parts يبقى عندك just one part is not shaded يعني هتجزأ جزء واحد بس هو is not shaded يعني هتسيبه blank زي ما هو ابيض زي ما هو مش هتظلله. next 3 over 8 3 equal parts Mr. are shaded يبقى 1 2 3 so we get 3 over 8. 1 over 5 ده بنسميه unit fraction ليه؟ لأن just we will shade 1 equal part. 3 over 4 just shade Mr. 3 equal parts we get 3 over 4. 6 over 6 دي بنسميها fraction unity يعني is equivalent to 1 هما 6 equal parts وهو عايز يعمل shaded لل 6 parts هندرسه بالتفصيل برضو دي بنسميها fraction unity يبقى على طول just shade Mr. the whole part or the whole shape. next 1 over 4 Mr. 4 equal parts just shade just 1 equal part. Mr. 2 over 6 Mr. just shade 2 equal parts سهلة جدا. 3 over 4 هما 4 equal parts Mr. just shade 3 equal parts يبقى أنا كده ظللت 2 equal parts وبعدين 1 equal parts we get 3 over 4. 3 over 4 it will be the same just shade Mr. 3 equal parts كل اللي عليك 3 equal parts برضو يبقى عندك الفراكشن عندك 3 over 4. 1 half ده fraction يا Mr. unit fraction just one part of 2 equal parts. 2 over 5 it will be 2 equal parts are shaded of 5 equal parts. 5 over 6 Mr. خد بالك ان هما كلهم 6 equal parts Mr. just shade 5 equal parts. 5 over 8 by the same way Mr. just say shade 5 equal parts ادي 4 equal parts وكمان 1 equal part it will be 5 over 8. 2 over 4 Mr. just shade 2 equal parts. next write the fraction بيسألك فيها بطريقة تانية يعني هو بيجيب لك الفراكشن يا مستر is represented وبيطلب منك تكتب الفراكشن. أول حاجة تسأل نفسك how many Mr. equal parts are shaded يبقى 1 2 يبقى هتحط the top number is 2. طيب how many total equal parts 1 2 3 4 5 so it will be 2 over 5. نفس الحكاية how many parts are shaded 1 2 3 4 so we get 4. كمل بقى 5 6 so it will be 4 over 6. 1 2 3 يبقى 2 over 3 shaded 2 والكل 3. shaded 1 يا مستر ده unit fraction over 4 equal parts كلهم 4. shaded 1 يا مستر وال 2 equal parts so we get 1 over 2 بنسميها 1 half. next مستر how many equal parts are shaded 3. طب هتكمل عشان تجيب التوتال 4 5 6 7 8 so we get 3 over 8. next 3 equal parts are shaded or colored how many equal parts
4 5 6, so it will get Mr. 3 over 6. Next, 3 equal parts are shaded, we get 3. All equal parts or total equal parts, Mr. we have 4, so the fraction will be 3 over 4. 1 2 3, we get 3 over what? Over 4. 1 2 2 equal parts, Mr. طب التوتال كام؟ 1 2 3 4 5 6, so we get 2 over 6. كل دي بنسميها fractions. ممكن يرسم لك الشكل ويقول لك يا مستر اكتب الفراكشنز، وده من النوعية المشهورة من الأسئلة. next بيقول لي match the fraction pairs. Draw a line, Mr. between the fractions that show the same value. عشان تحل السؤال ده سهل جدا، هنكتب الفراكشن في كل واحدة وبعدين يا مستر just match the equal fractions، يعني اللي زي بعض هتوصلهم ببعض. طيب ايه الاولاني ده 1 half، طبعا هو موصله مستر بال1 half shaded part 1 total equal parts 2. طيب تعالى نكتب الفراكشنز الاول. مستر 1 2 3 يبقى ده 3 over مستر how many equal parts 4 يبقى 3 over 4. ده 1 2 يبقى 2 shaded over how many equal parts مستر 3 يبقى 2 over 3. 1 2 3 4 5 يبقى 5. لو عديت وكملت هتلاقيهم 8 يبقى 5 over 8. 1 2 equal parts. طب لو عديت وكملت 3 4 5 6, so we get 2 over 6. طيب بالنسبة للرول اللي تحت يا مستر 1 2 3 4 5 هتلاقيهم 5 over يا مستر كام؟ over 8. next 1 2 يبقى دي 2 over 3 دي 1 half كتبناها قبل كده. 1 2 يبقى 2 equal parts. هتكمل 3 4 5 6 2 over 6. the shaded parts 1 2 3 we get 3 over all it will be 4. طيب كل اللي عليك هنا انك هتبدأ يا مستر تعمل matching. طيب هنا 3 over 4 فين 3 over 4؟ ده يا مستر يبقى انا هوصل ال 3 over 4 بال 3 over 4. بعد كده 2 over 3 يبقى 2 over 3 و 2 over 3، يعني الشكل ده يا مستر equivalent للشكل ده. next 5 over 8. طب هل في 5 over 8؟ يبقى انا هوصل الشكل ده بالشكل ده. next 2 over 6 will be 2 over 6 موجود عندي. يبقى انت كده عملت draw line between the fractions that show the same value اللي هما بيمثلوا نفس الفاليو او بنسميها ال equivalent Mr. fractions. next exercise what's the fraction of the shaded area. نفس الحكاية، جايب لي شكل يا مستر وبقول لي اكتب الفراكشن. 1 2 so we get 2 are shaded over how many equal parts Mr. we have 5 so we get 2 over 5. 1 2 are shaded equal parts it will be Mr. 1 2 3 so it will be 2 over 3. next 1 2 are shaded. ركز بقى في العد. 1 2 3 4 5 6 7 8 so it will be 2 over 8. 1 2 are shaded how many equal parts Mr. total equal parts 4 so we get 2 over 4. 1 equal part 2 3 4 5 so it will be 1 over 5. دي خلي بالك اسمها unit fraction عشان ال top number equals 1. 1 2 3 equal parts are shaded. 4 5 6 7 8 بنكمل عشان نجيب ال total equal parts so we get 3 over 8. 1 equal part how many equal parts Mr. in total it will be 4 so we get 1 over 4. 1 2 3 4 so we get 4. طب total equal parts هتضيف عليهم 1 يبقى 5 يبقى أصبح عندي 4 over 5. 1 2 3 4 زيها بالظبط يبقى 4 over 5. 1 2 3 يبقى 3 are shaded how many equal parts in all we get Mr. 4 so we get the fraction is 3 over 4. next بناخد summary يا مستر للunit fractions of a whole. انت لو عندك whole يعني 1 الجزء ده هتبدأ تجزأه ل 2 equal parts. طب كل واحدة فيهم يا مستر اسمها 1 half. طب انت how many Mr. halves we have 2 halves. طب ممكن نجزأه ل 3 equal parts. يبقى ال 1 ده ممكن يبقى عندي 1 over 3 plus 1 over 3 plus 1 over 3 أو ممكن تقول على ال 1 is equal to 3/3. مهمة جدا. طب لو انت جزأته يا مستر ل 4 equal parts كل واحدة اسمها ايه؟ اسمها 1 over 4 or 1/4. So how many fourth in 1 Mr. We get 4/4. بنفس الأسلوب هتبدأ تكمل. How many fifth? We have Mr.
5/5 لو عديتهم هتلاقيهم 5/5. بنفس الأسلوب 6/6 with THS. 7/7 with THS. ما تنساش إن الواحدة اسمها 1/7. next 8/8 9/9 10/10. يعني لو قلت لك how many halves in one هتقولي 2 halves. how many thirds are in one it will be 3/3. how many fourths in one ال1 ده فيه كام fourth يا مستر؟ هتقولي 4/4. how many fifths are in one هتقولي 5/5. يبقى دي الفكرة الأساسية أو المين كونسبت يا مستر للunit fraction of whole. next exercise بيقول لي match. نفس الحكاية احنا بنركز على الكلمات ال7th وال9th وال8th وال6th. طبعا عندنا يا مستر 1 يعني ايه؟ يعني 1 region. هنبدأ ان احنا نعمل مستر dividing الريجن دي او تجزئة للريجن ل equal parts. look at the first. بالأولاني 1 2 3 4 5 6 so we get 6th. يعني احنا جزأناها لأجزاء 6 6th يعني 6 أجزاء متساوية كل واحدة اسمها 1/6 or 1/6. next just count 1 2 3 4 5 6 7 so we get 7th وتعرضنا ليها الحصة اللي فاتت. next if you count 1 2 3 4 5 6 7 8 9 so we get 9th. طيب we have a whole. هتجزأ الهول ده لقد ايه؟ ل 8 equal parts so we get 8th. next بنفس الأسلوب عندنا برضو whole 1 يا مستر شكل واحد بس we just divide it into equal parts. how many equal parts? just count it will be 9 equal parts اسمهم ايه يا مستر؟ اسمهم 9th with THS ما تنساش. next طبعا سهل انك تعد هتلاقيهم 6 equal parts so we have Mr. 6th with THS. next Mr. we have 7th. if you count it will be 7 equal parts. the last shape it will be 8th. لو انت عديت Mr. 1 2 3 4 وعندنا 4 at the right زيهم so we have 8 equal parts so we get 8th. مهمة جدا. next example complete as the example. يعني وعندنا يا مستر هنا just region 1 region دي بتمثل ال1 وجزأها ل equal parts اسمهم ايه بقى؟ اسمهم thirds. طيب اللي بعدها 2 equal parts طب اسمهم ايه؟ halves. طب انت لو سألك how many halves are in one هتقول له 2 halves. طب how many thirds are in one هتقول له 3/3. يعني انت عندك كام جزء 1/3 في ال1 ده يا مستر؟ هتقول له 3 equal parts. next just count 1 2 3 4 5 6 7 8 9 so we have 9th. next 3 up and 3 down 1 2 3 1 2 3 so we have 6 equal parts are called 6th with THS. ما تنساش السيلابل ده مهم جدا. next Mr. just count 1 2 3 4 so we have 4th with THS. لو سألك وقال لك how many fourths are in one في الشكل الواحد بس يا مستر تقول له 4/4 يبقى هو هنا بيسأل على ال equal parts يبقى 4 equal parts each of them is equal to 1/4 or is called 1/4 بنسميها 1/4 or 1/4. next Mr. just count 1 2 3 4 5 so we get 5th. مهمة جدا. next write the fraction. هيبدأ يقول لك وصف الفراكشن او الديسكريبشن بالنسبة للفراكشن الموجود وانت هتكتب الفراكشن يا مستر in standard form. طيب number 1 بيقول لي a fraction its numerator is 1
خد بالك كلمة numerator هنتعرض لها المرة الجاية اسمها top number، يبقى أو top number عندي 1. طب its denominator is 4. denominator معلش كلمة صعبة شوية بس مع التعود هتيجي معاك. يبقى أصبح الفراكشن عندي 1 over 4 اللي اسمها 1/4. 1 over 4 1/4 طبعا هما كلهم units fractions of a whole، يعني top number هتلاقيه 1 1 1 على طول. Next number 2 a fraction its numerator is 1 and its denominator is 5. numerator معناها top number يبقى 1 over 5 1 over 5. Next a fraction its numerator is 1 its denominator is 8 so we get 1 over 8 1 over 8. A fraction its numerator is 1 its denominator is 2 so we get 1 over 2 1 over 2. علشان ما ننساش يا مستر دي اسمها unit fractions اللي هو درس النهارده unit fractions، ده اسمه 1/4 1/4. طيب how many fourth are in 1 هتلاقيها 4 equal parts اللي هو التوتال نمبر اللي تحت اللي بنسميه التوتال equal parts. طيب دي اسمها 1/5 1/5. اللي بعدها 1/8 1/8. Finally 1/2 1/2. We have 2 halves in 1. بكده يبقى احنا انتهينا من درس النهارده. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع اصحابك وسبسكرايب في القناه. نشوفكم على خير ان شاء الله في الحصه اللي جايه.